Tu, tu sês just, Signôr. Cemût podaressio contindi cun te? Ma instès ti presentarai cualchi cuistion. Parcè mo lis robis ai triscj ur vano simpri ben? Parcè ducj chei ch'a fasin mâl son cussì in pâs? Tu, tu ju âs plantâts a lôr e àn metudis lidris. A cressin e a fasin pomis. Tu, tu sês dongje de lôr bocje, ma lontan dai lôr rognons. Però tu, Signôr, tu mi cognossis, tu mi cjalis, e tu scrutini il gno cûr tai tiei confronts. Manîju vie tancje una piore al macel, e metîju di bande pe dì dal mancalissi. Fin cuant fasarêa corot la tiere e sarai sencije la jerbe dal cjamp? Pe tristerie de sô int, e muerin il bestiam e i ucei. Propit, e àn dit: Dui nol viôt la nestre fin. Se tu coris cun chei ch'a van a pit e lôr ti scanin, cemût podaressistu stâur daûr al cjavai? E se tune tiere in pâs no tu ti sintis sigûr, ce ti metarâstu a fâ te boscae dal Gjordan? Di fat, parfin i tiei fradis e la cjase di to pari a van indenant cul tradiment cuintri di te. Parfin lôr a berlin daûr di te a plene vôs. No sta fidâti di lôr, se ti fedelin cun plait. O ai bandonade la mia cjase, o ai butade di bande la mê ereditât, o ai metude la consolazion da mê anime tes mans dai siei nemis. La mê ereditât par me a je diventade tancje un leon tal bosc, e à rugnât cuintri di me. Par chel jo le ai inasse. La mê ereditât a je per me tancje un ucel riât, i ucei i zirin tor ador. Dai, meteisi adun, ducj vuatris nemâi dal cjamp, vignît a clotile. Une vore di pastôrs e ai fiscât il gno vignâl, e àn tibiade la mê purizion, e àn ridussude la mê purizion plui cjare, tancje un desert ch'al fâs spavent. Le àn ridissude a un fisc. Fâs corot denant di me, fiscade. Dute la tiere a je fiscade, e nissul nol bassile. Sun ducj i cjucs dal desert a son rivâts chei ch'a fischin. Propit, la spade dal Signôr e glot, di un confin al altre de tiere. No, no 'nd ina pâs per nissun. E àn semenât il forment, ma e àn cjampâts su baraçs. Si son sfadiâts, ma cence nissun esit. Si tegnit malapaiâts di ce che àn cjapât sù, per colpe de rabie dal Signôr che bruse. Il Signôr ur dîs cussì a ducj a confinât trics, ch'a tocjin l'ereditât che jo i ai dade in paronanse al gno popul, Israel. Ve chi ch'o soi, ju disliridrissarai de lôr tiere, e o tirarai vie di lôr la cjase di Jude. E al sucedarà che dopo che ju varai dislidrissâts, o tornarai a mê dûl di lôr, e ju e ju fasarai tornâ ognidun te sô legjitime e ognidun inte sô tiere. Al sucedarà ancje se probit a imparanâ lis stradis dal gno popul, fint a zurâ tal gno non, pal Signôr ch'al vîf. Come che i àn insegnât al gno popul a zurâ par Baal, alore si stemeran framieç dal gno popul. Ma se no scolteran, jo o dislidrisarai chê gnernazie, le dislidrisarai e le svinidrisarai. Sentence dal Signôr.